ye nya nga mai ni ya nga pa nga te nga ye tang ya nga pa nga mai nang sio nga pa nang kro nga pa ba ai pisa nga te nga ye ya nga pa nga te nga ye ya nga pa pe pa nga mai la sio ye nga rusit na ga Pesepa ngamai la sio ye ngarusit naga waya domba apa ingin ruang nga waya domba ngamai ngamai la sio ye ngarusit naga lapang kata dong la sao kala bong la goi goi de iya kamai ni ya upa ngate nga itang ya ngapa ngamai lang sio ngapa nang kro ngapa ba ai pisa ngate nga iya ngapa hey. Nga tinga iya nga